оҥоһуктарын буоллаҕына, холобур бу бааза курдук. Бу баазаҕа буоллаҕына эмиэ манна сибэккини тоҥоруоххун сөп уонна ханнык бырааһынньык буоларынан манна холобур мас көтөрүн түүтүттэн сибэкки курдуктары оҥорон ууруоххун сөп. Уонна буоллаҕына күһүҥҥү холобур подсолнух ууруоххун сөп. Эмиэ ханнык бу бырааһынньык туох буоларынан ону сөптөөн оҥороҕун сөп. Онтон бу улахан бу маннык талахтан оҥорбут оҥоһуктартан кыралар хаалаллар. Ол кыралары туһанаммын буолла мин манныктары бу кыракый олор бу корзина киһи тугу баҕарар угуон сөп. Бу манна буллаана бу эмиэ атын өҥнөөх гынаммын оҥордум. Хаптаҕай уонна буллаана туостары киллэрэммин оҥордум. Бу манна атын атын холор бу манна буллаана бу бахараҥа өҥнөөх туос ханнык хорох сезоҥҥа били маннык өҥнөнөр. Ол ону киллэрэммин бу маннык араас гына оҥоробун кыра тохтары. Аны бу манна буллаҕына бу сиэннэр туталларыгар үчүгэй. Уонна бу манна буллаҕына кус атахтара. Бу кус атахтарын буллаҕына эмиэ били Кэргэниҥ ыал аҕата оҕолоро бултаан кэллэхтэринэ атахтарын эмиэ маннык оҥороҥҥун эмиэ маннык киэргэлгэ туттуоххун сөп уонна эмиэ брошка да оҥоруоххун сөп тугу баҕарар оҥорор киһи хайдах толкуйдуурунан онтон били атын атын красканан краскалыаххын сөп холобур бу били ыстарар красканан маннык краскалаан оҥороҕун уонна кыракый били иһиттэ фрукта уурар иһиттэри Уонна бу эмиэ били туох орехалар бааллар, тугу баҕарар уураххын сөп. Бу маннык киэргэттээх. Киһи оҥорор киһи бэйэтэ хайдах толкуйдуурунан, онтон холор бу маны былаана балыктары оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Холобур бу хаппах буоллаҕына бу сордоҥ төбөтө. Сордоҥ төбөтүн эмиэ маннык гынан баран бу ураннан харахтыыгын, бу атан олорор гына оҥороҕун уонна бурдук бу хаппах. Итинник тугу баҕарар оҥорор киһи бэйэтэ толкуйдаан, аны ол оҥоро олордоххуна атын-атын пуорма бэйэҕэр маннык оҥоробут диэн кэлэн иһэр, киирэн иһэр. Ну, половина уруйдуубут. Онно уруйдуу олороҥҥун эн уже атын туохха баран аала токкуйга атын атын оҥорон атын Маннык оҥоруох буолбуккут атын таххан кэлэр. Оҥорон бараҥҥын өссө маннык гынахха диэн эмиэ киирэн кэлэр. Оттон бу манна булааны бу били туос ынах кыра тууйастар эмиэ итинникчэ көрөн оҥороҕун. Сөп. Так бу манна буоллаҕына көстөр бу улахан дэйбиирдэр, улахан сылгы кутуругуттан оҥоһуллубут дэйбиирдэр уонна маннык араастык киэргэтэҕин. Онтон бу буоллаҕына балык тириититтэн уонна балык тириититтэн оһуор уонна буолла бу сиһин тоноҕоһун уҥуоҕуттан уонна эмиэ бу сиэл киллэриилээх. Бу буолла дэйбиир Бу араас улахан иһиттэр корзина уонна буоллаҕына бу холобур сылгы сиэриттэн эмиэ баайан оҥоһуллубут бу били кыракый бөдүөркэ курдук уонна бу оҕолорго илин кэбиһэр. Так манна кэллэххэ буоллаҕына балыктар чуучалаларын оҥортообутум. Бу буоллаҕына сыалыһар балык тириититтэн сыалыһары майгыннаттан сыалыһар наһаа улахан. Маны буолуо барты киллэриктээх тигиилэр. Бу сордоҥ. Быыстапкаларга илдьэ сырыттахха буоллаҕына дьоннор Бу лапчааннарын алдьатар идэлээхтэр маннык быһыта туталлар уонна һыттаан көрөллөр һыта баар дуо диэн. Онтон бу хатыыстар, хатыыстарын былаана элбэхтэр, онтон бу аҕыйах. Бу былааны били тымтайга майгыннатан оҥорбутум. Эмиэ талахтан бу былааны били хатырыгын ылан баран бу маннык сырдык өҥнөөх буолар Онтон бу манна буолла эмиэ бу туос киллэриилээх, бу буоллаҕа эмиэ тымтай, олор бу маннык манныгы буоллаҕына эмиэ бу туос киллэһиктээх, араас өҥнөөх бу буоллаҕына били сезонуттан көрдөххө эмиэ бу туоһуҥ эмиэ араас быһыылаах, араас өҥнөөх буолар. Бу маннык курдук, онон буоллаҕына хайдах баҕарар гынан бу маннык улахан миискэ курдук иһиттэр бааллар уонна буолла чэ сөбүлүүбүн бу Сайын сибэккилэри олордон бараҥҥын олор быыстарыгар бу маннык араас быһыылаах балаҕанан оҥоһуллубуттар оҥордоххуна ол сибэкки үүнэн турар композиция олох кыраһыабай уонна үчүгэй буолар. Онон буоллаҕына аны бу, бу холобур талахтан сумка оҥорбутум. Бу суумка буоллаҕына эмиэ бэйэтэ туспа били остуоруйалаах интэриэһинэй диэбит курдук биһигэр туох баҕарар батар манна хаппахтыыгын хаппаҕын буоллаҕына эмиэ били хайдах били сылдьарыттан били тутаргыттан диэбит курдук уонна бу быата бу кожанан оҥоһуллубута наһаа истээх бу манна майгыннатан буоллаҕына Һэлээппэлэрим билиннара үлэбэр баар инньэкинэн эмиэ он манна майгынныыр һэлээппэлээх уонна буоллаҕына эмиэ любой итиннэ майгынныыр били онно манна күрэх конкурстарга үҥкэтэргэр эмиэ һэлээппэлээх суумкалаах уонна корзиналар базалар онон буоллаҕына көрөҥҥүт даҕаны оҥоруоххутун сөп билигин ким корзина оҥотторуон баҕарар Быыстапкаҕа эттэхтэринэ, телефоннарын ылан баран бириэмэннэн көрөммүн үөрэтэбин. Дьон били киһи киһиттэн үөрэнэр сүөһү маҥыраһан билсэр диэбиттэрин курдук. Онон аккаастаабаппын, дьон үчүгэйгэ тардыһара үчүгэй диэммин, төһө бириэмэбинэн көрөммүн аттараммын үөрэтэбин. Бу оҕолору үөрэтэрбэр куруһуок туостан оҥоһуктар. Бу балланы маннык эмиэ бу оҕолору үөрэтэрбэр бу наһаа үйэлээх уһун баҕатык сылдьар. Холобур буоллаҕына бу туос оҥоһук буоллаҕына бэйэтэ бу били оҕолорго уларыттан бу кыталыктан үҥкүүлүү сылдьалларын курдук ойуулаан оҥорбуппут. Уонна бу томторуктар бу боростуойдар. Өр буолла уонна былаана били эмтээх массажер мээчиктэр диэни эмиэ били композиция курдук маннык тиһэн оҥортоотоххо эмиэ интэриэһинэй уонна үчүгэйдик көстөр. Оттон бу бииргэ үлэлиир коллегам Тамалакаан эмиэ урут туоһунан оҥорбут Быраас тетя биэрбитин бу миэхэ эмиэ коллекцияҕа диэн аҕалбыта. Бэйэтэ эмиэ туспа буочардаах, үчүгэй баҕайы бу туос оҥоһук. Хас биирдии киһи буочара барыта тус-туһунан. Итиннэ өссө туос оҥоһуктары эмиэ көрдөрүөҕүм. Онон киһи Бэйэтэ баҕаран туран тугу баҕарар оҥорор буоллаҕына, ис-иһиттэн биири оҥордоххуна өссө оннук оҥоруоһуккун диэн тахсан кэлэ турар. Бу эһэ Мишка буоллаҕына, мин чэ бэһис иһин кылааска үөрэнэ сырыттахпына буолуо, оскуолаттан кэлэн истэхпинэ ийэм халаасканнан соһон иһэрин кэнниттэн үтүспүтүм. Онон буоллаҕына бу 60 60 сыл буолла үйэлээх эһэ Мишка кэннитигэр буоллаҕына быа тартаҕына эһэ курдук хаҥата иһиллэр этэ. Ол адьаннаҕа дибили элбэх оҕо барда көрдөхпүт ийэм маныан илдьэһирит диэбитин бу аҕаламмын бу туруорабын. Эмиэ бу хараҕа буллаҕына бэйэтэ то били туох пуорма курдук оҥорбуттар уонна таһынан кэтэппиттэр атаа илиитэ атаҕа мээккэ. Сөп онтон бу онтон бу манна буоллаҕына бу сылгы туйаҕына бу оҕолорго эмиэ үөрэтэ маннык музыкальнай курдук диэн уонна була билэ ханнык баҕарар киһиэхэ бу туох сүөһү төбөтө элбэх ону бу эмэ үөрэнээччилэрим аҕаланнар эмиэ бу музыкальнай туох курдук диэн бу маннык оҥоруоххун сөп Естественнэй тыас уонна буоллаҕына бу бу урукку суотунан оҥоһуллубут тороҕо кырааскаламмыт тороҕо бу буоллаҕына туох браслет курдук сөп онтон онтон бу буоллаҕына били холодеһы бары сиибит ол холодец уҥуохтарыттан бу маннык уҥуохтар хаалаллар. Олору эмиэ бу маннык туспа бээтэ. Тыаһа эмиэ улаҕатын. Тыаһа эмиэ улаҕатын. Сымнаҕас баҕайы. Онон ити курдук тугу баҕарар, холодец уҥуохтартан киһи тугу баҕарар оҥоруон сөп. Оҥорду. Сөп. Дьэ наһаа үчүгэй олох. Коллекцияларым туһунан кэпсиир буоллахпына, бу өттүтүгэр буоллаҕына урукку таҥас сууйар Даска уонна Валана Чаачар диэн бу икки киһи эрбиир эрбиитэ. Манан буолла хайаҕаста, ол хайаҕанан буоллаҕына маһынан туттараллар эбит, оччоҕуна эбэтэр быаннан таттардахтарына биир соҕотох да киһи эрбиир эбит хамсаабат. Онтон бу күрүүкэ чох оһох буккуйар. Онтон бу манна буоллаҕына көстөр урукку тутта сылдьыбыт. дьоннорбут тутта сылдьыбыт күлүүстэрэ. Так бу манна эмиэ ити араас формалаах араас күлүүстэр. Онон били оонньуу сылдьан иһин били киэргэтэн иһин бу сорохторо кырааскаламмыттар. Уонна буоллаҕына онтон бу буола били музыкальный инструмент эмиэ урукку алтан. Онтон бу Стеллажка буллаҕына үксэ түөрэтэ чаһыылар. Бу чаһыыларга буллаҕына бу кэҕэлээх, кукушкалаах чэһии. Аа, коллегам биэрбитэ. Онтон бу манна буллаҕына бу таҥара иконата турар. Бу буллаҕына аҕабыт табаарыһа аҕата тоһуоннааһан баран бараахтаабыта. Ону ол били илдьэ сылдьыбыт тугун бу биһиэхэ коллекцияҕа эбии буоллун диэн аҕалбыта. Бу буоллаҕына аҕабыт ийэтэ туттубут чаһыыта. Онтон бу буоллаҕына Илбэҥэҕэ олороммун ылбытым. Бэйэтэ маятниктаах чаһыы маятнига баар, пока турар илин буллара иликпин. Онтон бу манна буоллаҕына дьэ бу 2022 сыллаахха чааһына самовардар тустарынан куонкурус буолбутугар мин бу манна кыттаммын приз зрительских симпатий диэн буолбутум. Ол онно буолла ити көрүдүөргэ турар сахалыы скапа кучу чэй араастарын биэрбиттэрэ өйдөбүнньүк курдук уонна чааскылаах. Так бу манна буоллаҕына самовардар бииртэн биир көрдөххө барыта тус-туһунан формалар. Оннук. Так, бу, бу үчүгэй петушок курдук бу томуктаах самовары былырыын бу манна кипит самовар диэн соруктаах бу Москваттан коллекциябар эбиидэммин ылан кэллим. Москваҕа кыра кыыһым Тасикка олорор, ону кытта били булошинный рынок сыдьаммыт эбиидэммит ити Сыл аайы Аатырбыт үлэ. Аха, сыл аайы буллаҕыныттан самовардар эбиллэллэр. Манна бааллар так бииргэ үөрэммит кылааһым кылааһынньыгым Петр Николаевич эмэ биэрбит самовара баар, коллегаларым биэрэллэр. Саамай-саамай көстүбүт самовардарым диэн урут ол Илбэҥэҕэ ыал буолан олороммун Боотулга ийэбэр бараһыйдьаммын самовар баар дуо диэбиппэр, бу маннык самовар самовардар икки самовар ампаарга баар, биир буоллаҕына били иһиэннэр таһырдьа оонньуу сылдьаллар диэбиттэрин олоро ылбытым. Уонна буоллаҕына кэргэним Алексей кэргэнэ Мария Игнатьевна хотунум Эмиэ били урут муода буола сылдьыбыта самовардарынан илин кэбиһэр бастыҥы оҥорор. Ол оннук диэннэр оттон мунньубуттар быһыылаах уонна дьонноруттан хаалбыт самовардара. Эмиэ барыта бу араас формалаахтар, араас быһыылаахтар. Аха, онтон бу манна туох Якутия Россия 125 сыла диэн Самовар баар, чох самовара, онтон бу буолар саарыскай самовар. Бу маннык заварнига студенни сырыттахпына ийэбэр биирдэ кэлбиппэр улахан баҕайы таас туох заварнига үт алҕаска үттү түһэрэн наһаа харыһыйбытын иһин бу Туох мельхиор бу манныгы 30 сокко биэрдэҕинэ студенны сылдьаммын ийэбэр ылан илдьэн биэрбитим. Ону дьэ өр туттубута. Барыар диэри онтугайым уже бээбэр. Онно буоллаҕына бу самовардар туох бастым электросамовар биэрбитэ, кинитим иирэ чох самоварын биэрбитэ, коллегалар, дьүөгэлэр, устуруй этэрээттэрим доҕотторо итинник биэрэллэр дьэ эбиллэн итинник көстөн иһэллэр. Так онтон бу манна буллаҕына урукку били сибэтинньиктэр эмиэ бааллар, бу аныгылар эмиэ бааллар, бу холобур элбэх миэстэ баара эбитэ буоллар эмиэ тус-туһунан ууруохха даҕаны сөп. Уонна Ханнык даҕаны бу самовардар ити аҕыйах электро самовар эрэ майгыннаһар баар, онтон чох самовардар барыта бииртэн биир тус-туһунаннар. Аһа. Онтон бу лампа, керосиновай лампа буоллаҕына Туохха уус Тааттаҕа эмиэ бара сылдьан бу олонно биир Света диэн Света диэн эмиэ билэр киһибит биэрбитэ. Так уонна буоллаҕыттан бу манна кэллэххэ буоллаҕына урукку статуэткалар бу ити ангелочектар уонна буоллаҕына бу буоллаҕына бастакы кыыспын оҕоломмуппар ылбытым. 81 сыллааҕы, онтон булаба биир кыыһым киэнигэр уонна били эмиэ ханнык оҕо төрөөтө даҕаны өйдөбүнньүк курдук били чаппыраагын тикпитим эмиэ туспа бэлиэ курдук күндү оҕолорго баар. Онтон бу буоллаҕына били бу саһыл, бу гармошкалаах киһи, үҥкүүлүү сылдьар кыргыттар, бу барыта урукку урукку таас ыстатыйаткалар. Онтон бу манна буоллаҕына көстөр сылларынан эмиэ сылларынан били олор быйыл куобах ыла дии. Бу куобахтар уонна өссө бу эмиэ бу ото уйаҕа сытар, окко сытар куобах. Онтон бу эбии буоллаҕына араас урукку кыптыйдартан Аҕалаан билиҥҥи даҕаны араас кыптыйдар бааллар. Бу манна бу буоллаҕына 1996 сыллаахха хотуммар быраата бэлэхтээбит иһигэр суруктаах иистэнэр эбиккин диэн бу иистэнэр иһити биэрбитэ. Уонна буола урукку бу баттах кырыйар машинка. Аха. Онтон бу буоллаҕына улахан уолу төрөөбүппэр били уол уонна кыыс оҕолоннум диэммин бу атыыласпытым урут. Онтон бу манна буолла бу ийэм 70 сааһын туоларыгар табаарыһа эти биэрэ бэлэхтээбит уонна эмиэ ити дьүөгэлэри бэлэхтээбит шкатулкалара. Онтон манна буоллаҕына араас сүүтүктэр, былыргы сүүтүктэр, былыргы биһилэхтэр 19 үйэтинээҕи уонна бу билиҥҥи араас омуктар биһилэхтэрэ уонна бу парфоровай Бэйэтэ маннык набор буоллаҕына туохтар сүүтүктэр манна бэйэтэ 50 штука. Барыта буоллаҕына буолна сүүстэн тахса. Аха, онтон бу манна аллара буоллаҕына так Ленин эһэбит, Сталин, аха, урукку туохтар, онтон бу бу буоллаҕына үлэ били үлэ сыла дьэ ол хата миэхэ бу үлэ туга эмиэ ыстатыйатката мини баар эбитсэ. Онтон бөртүтүөр хайыстахпытына буола били баарын эппитим курдук били сылларынан остуол оонньуутугар кыайбыт медалларын барыта бу тураллар. Эмиэ миэстэтэ миэстэтэ көстүөхтээх. Бу 2022 сыллааҕылар тураллар олор эмиэ туспа тиһиэхтээхпин. Онтон бу бу былаана барыта хабылык хаамыска успуорка аналлаах тугум көрдөрүүм. Манна бу араас хабылыктар, араас быһыылаах, эмиэ бу улуустар аайы тус-туһунан тус-туһунан маннык хабылык хаамыска маннык угуллар аха бэйэлэрэ. Уонна буоллаҕына бу аха Оннук. Онтон бу буоллаҕына балык тириититтэн эмиэ бу туох шкатулка курдук эмиэ бу оҥорбутум сыаллар кэнэ уонна буоллаҕына бу манна бу маннык бу бытыылкалар эмиэ манна бу хаамыска эмиэ киирэр ити сордоҥ тириититтэн уонна буоллаҕына дьэ билим араас бу холодец уҥуохтарыттан эмиэ бу маннык туохтарым эмиэ бу тураллар уонна буоллаҕына үөттэн оҥоһуллубут били оҕустар оҕустар, сүөһү ынахтар диэбит курдук. Итигирдик барда көстөр бу балык тирититтэн оҥорбут суумачкам уонна оттон бэргэһэлэрим эмиэ туспа итиннэ туспа уурулла сылдьаллар. Бу маны кытта туох эр киһи алыһарынан оҥорбут түбэтиэйкэм, бу сордоҥунан оҥорбут кубааҥкам. Онтон бу ышкатулкам буоллаҕына бэйэтэ туспа биһиги үөрэ иһэбит ынах иһэ. Ол онтон тириитин хастаан ыламмын бу оҥорбутум. Бу бэйэтэ эмиэ туспа наһаа үчүгэй. Эмиэ кожа. Кожа. Ааха. Онон бу бэйэтэ хаппахтаах. Да, үчүгэй баҕайы бэйэтин өҥүнэн итиирдик. Бу буоллаҕына эмиэ ваза, бу эмиэ олонон оҥорбутум бу турар ити ваза. Онон онтон бу буоллаҕына били лауреат Сахаада спорт буолбутум уонна буолла чэһитигирдик бастакы Саха сиригэр бу оонньууну киллэрбит Андрей Иванович Донской, так кини кэргэнэ эмиэ аймахпыт Марта Николаевна Донская биир үтүө үлэһит Аата так бу манна буоллаҕына мастан оҥоһуллубут чорооннор, студенныы сырыттахпына бу чороон буоллаҕына өйдөбүнньүк. Сайсаар Новокореенная диэн уулуссаҕа маҥнай уопсайга олордохпутуна үһүс хос уолаттары төрөөбүт күммэр бэлэхтээбит чороонноро турар. Бу бииргэ хоско олорбут дьүөгэлэрим биэрбиттэрэ. Онтон буоллаҕына бу эмиэ араас кэмнэргэ оҥоһуллубут ити мас чорооннор, мас шкатулкалар, бу ийэбитигэр эттэн саһыар биэрбит үс атахтаах мас чороон уонна оттон бу билиҥҥи олоххо оҥоһуллубут фарфоровай чорооннор бу буоллаҕына эмиэ араас конкурстарга кыайбыт, конкурстарга сылдьан кыайбыт, бэлиэ дааталарга бэриллибит уонна үөрэппит оҕолорун биэрбит араас чороонноро бу тураллар. Онтон бу буоллаҕына быйыл биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт Екатерина Афанасьевна биир ытыктанар үлэһит, Алюкматтан төрүттээх 80 сааһын туолбутугар ол онно эмиэ бу бэриллибит бэлиэ чороонум турар. Бу уолу үөрэнээччилэрим биэрбит эмиэ иистэнэр иһиттэрэ. Манна буоллаҕына эмиэ туойтан оҥоһуллубут уонна араас аттар бааллар. Уонна эмиэ бу чороон эмиэ баар баар буоллаҕына бэргэһэ конкурсугар кыайбыппар эмиэ дьүөгэлэр бэлэхтээбит аттара турар. Онтон бу былаан Монголияҕа сылдьан хабыл хаамыска үөрэппиппэр бу биэрбит, манна була кинилэр олохторун көрдөрөр бу эмиэ туох бараттара, ынах сүөһүлэрэ, барааннара барыта баар көстөр. Так манна кэллэххэ буоллаҕына дьэ эмиэ бииргэ алтыһар дьүөгэм, дьоннорум Петр Семенович, Зоя Егоровна Тумусовтар элбэх бу кинилэртэн кэлбит колокольчиктар уонна буоллаҕына бу Монголияҕа сылдьаммын ылбыт тимир Турцияҕа сылдьан ылбыт тимир колокольчигым наһаа үчүгэй тыастаах олох туспа бэлиэ өйдөбүнньүк бу Оннук эбит. Аха. Олох мээнэ эмиэ Билигиннэр Турциялар тыастара дьэ. Наһаа Турциялар кэннэрэ аны була бу урукку былыргы пароход колокольчига Ырыында диэн ааттаах. Дьэ, буосма. Тыаһата. Бу маннык оттон чуораанчыгы ханнык баҕарар кэмҥэ эмиэ тыас маннык тыаһатан ыраастаныахтааххын диэн. Сөп, онтон бу манна көстөр бу араас тупелка сувенирдэр тааххаччы угар уонна ол буоллаҕына бааза, тупелка уонна бу эмиэ били биир эмиэ бастыҥ үөрэнээччим оҕуру бара сылдьан аҕалбыт бу туга бэлиэтэ турар дьэ ити курдук. Онтон бу манна буоллаҕына ыал буолбуппутугар эдьиийбит бэлэхтээбит бу набора бу манна үчүгэй баҕайы олох урукку уруһуй ойуу бар. Набор ити барыта били тэрэккэлээх, кыра бүлүүһэлэрдээх, ити бэйэтэ бу чайный сервиз молочницата туга барыта бар. Онтон бу буолана кофейнай сервистэр эмиэ били ыал буолбут бэлиэлэрбит. Онтон урут буоллаҕына ыал буоларбытыгар итим Ити бу самоварбар эппэтим ыал буоларбытыгар урут электросамовар муода бэлэхтээһиҥҥэ ол онно түөрт самовар киирбитэ убайбабытыгар. Ол онтон дьэ эбиллэн элбээн Онтон бу буолар бил ол хаана хрусталь муодата, бу вазалар, араас буоллаҕына эмиэ бу хрусталлар, ол улахан алта фуршет турар. Онтон манна буоллаҕына бу Эмиэ өйдөбүнньүк хас биирдии иһиттэр, бу эмиэ ыал буолбуппутугар бу бэриллибит туох. Онтон бу иһит буоллаҕына, бэйэтэ хаппаҕын ыллаххына кыракый хаппахтаах уонна буоллаҕына холобур 500 грамм уу ууттан олох кып-кыра ордор бу манна барыта киирэр. Кыра хаалар, онон истээх баа иһит. Оннук эбит, көрдөххө кып-кыра. Онуттан бу буоллаҕына эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ үчүгэй баҕайы фарфорынан оҥоһуллубут. Манна буоллаҕына өссө били кыракый эмэ иһиттэрдээх этэ. Ыйанан ыйаан кэбиһэр. Уонна урукку хлебницалар, рыбница, ол били туох били муорус иһин уу кутарга. Ол Дьэ былыргы графинна ити. Урукку, онтон бу холобур 25 сыллаахха ити биэрбит эмиэ туох кипяток кутар иһит хаппаҕа тиһитэр. Онтон барда итиирдикчэ бу чаанньык астан чаанньык буоллаҕына бу итиннэ атахха уктаххына бэйэтэ бензин кутар ол бензин кутан баран кыраһын кутаҥҥын оргутаҕын аха уонна былаана аха уонна бу чаанньыгы бэйэтин итиннэ туруораары маннык туохтаатыҥ даҕаны кутуллар атаҕа ити турар онтон бу манна буолан ити муоһунан оҥоһуллубут бу улахан баҕайы емкостаах ити муос. Онтон бу уруккулар маннык оҥороллор эбит бу кытыытыгар тимирдэн эмиэ араасты оҥорон чэ бу манна ити грузиннар иҥин чэ бу маннык ордук оҥороллор. Онтон манна буоллаҕына бу хамса арааһа Монголия хамсата уонна буоллаҕына ити эмиэ атын омук хамсата. Ааха ол буоллаҕына махорка турар. Так, онтон бу манна буоллаҕына эмиэ туспа өйдөбүнньүк бастым Маайа биэрбит ложката бу турар бу мелкор ол онно эмиэ бэйэбитигэр бэлэх киирбит аны бу урукку театральнай бинокль так бу иһити буоллаҕына эмиэ Илбэҥэҕэ ыал буола сылдьаммын оҕолор кыраларыгар ылбытым так бу буоллаҕына Серебро ыал буолбуппут 25 сылыгар Серебряная свадьба диэҥҥэ коллегалар бэлэхтээбиттэрэ. Бу урукку саахар тойор бу турар. Саахар. Саахар алдьатар тойор. Онтон бу буоллаҕына били эмиэ Ыал буолан олордохпутуна аҕабыт Нерюнгриттэн били ыраах айаҥҥа сылдьаннар маннык чааскылары улахан чааскылары аҕалар этэ. Ааһа ол бүлүүһэлээх эмиэ тураллар. Онтон ол буоллаҕына улахан ити чаанньык эмиэ бэйэтэ туспа улахан кыра пиалалардаах этэ. Дьэ бу манна араас буоллаҕына туох Былыргы чаай иһэр. По стаканчик. По стаканчик. Так бу буоллаҕына эмиэ бэйэтэ тус-туспа сылларынан бу бэлиэлэрдээх. Бу буоллаҕына хаамай күндэ эмиэ бу били под серебро диэбит курдуктаах бааллар. Уонна урукку стакан была граненный стакан 14 кырыылаах эбит. Онтон бу маннык ойуулаах курдук стаканнар буоллаҕына бу Верхоянскайтан эмиэ үөрэнээччим устудьуон ийэтэ аҕалбыта, бэлэхтээбитэ бу буоллаҕына этикетката сылдьар. Ну сыала 14 копеек диэн суруктаах. Аха, 14 харчы. Так, онон хас биирдии иһит бэйэтэ туспа историялаах. Аха, уонна Үрдээх улахан историялаах иһиттэр эбит. Бу оҕолор биэрбиттэрин музей курдук турар эбиккин. Оттон оннук ээ. Били онтон бу буоллаҕына эмиэ билим Бу биир бэлиэ иһит, бу эмиэ үһүс оҕобун оҕолонон бараммын манна куоракка семинарга кэлэ сылдьаммын ырыынактан ылбытым бу иһити. Ол хаҕана биир тыһыынча этэ. Онтон бу икки туох буоллаҕына эмиэ туос иһиттэр. Мин хотунум эмиэ туоһунан дьарыктанар этэ. Уонна ол Тон үөрэнэммин эмиэ бу сумка тикпиппит. Хаппах, хаппахтаах, бэйэтэ буола маннык кэтиллэр сумка. Бу манна эмиэ хаамыскам хабылыгым сылдьар. Бу буоллаҕына ыал буолбуппутугар дьүөгэлэрим биэрбит набордара. Эмиэ? Аха. Бу буола сааханицалаах, бүлүүһэлэрдээх, маннык бу алта чааскы курдуктаах. Онтон бу буола туспа набор, бэйэтэ бу маннык түөрт улахан иһит. Так онуттан били туос диэммин бу туос тугун ууран турабын. Эмиэ бу буду туос туос кутуга. Онтон бу маннык иһиттэр буоллаҕына хотунумаах аймахтара Мотуруона диэн бабушка кини били мин туох кийиит буолан бараммын ол олорбут сирбэр дьэ сүрдээх элбэх бэргэһэ бөҕөтүн эмиэ били сигэйкэ хоннорунан шуба боҕотун тикпитим. Ол тиктэхпинэ эҥин били аҕалан биэрэр этэ. Уонна буоллаҕына били киниитим диэн эмиэ бэлэхтээбитэ. Онтон бу кэнники буоллаҕына тикпитим били Сэмэн диэн олох маастар киһиэхэ сылдьан киниэхэ. олох чахчы били хайдах тигиллэринэн оҥоһуллубут иһит. Онтон бу иһит буоллаҕына туос иһит Чурапчыттан, Одьулуттан төрүттээх. Пельменникпит ыал буолбута. Ону күүлэлэргэ сылдьарын эти быраҕыллар диэбиттэн ылбытым бу сылдьар. Онтон бу туоһунан оҥоһуллубут бөдүөккэ курдук буоллаҕына бу тоҕон алтаһылаахха кэлэн бараммын эмиэ биир чүөчэ заказ бэргэһэ тиктэрбитэ. Ону хаччынан ылаҕын дуу бу иһити диэбитим мин бу маннык иһити ыллаҕым дии. Онон олох наһаа Билигин бары дьэ бу маны ити быгытыккын көрө сылдьабыт көрөн Оттон хаччы хүппүтэр аппыт буолбута. Бу буоллаҕына эмиэ били ол иһинэн оҥоһуллубута. Били арыы тэнитиллэн прозрачная буолтун иһин маннык красканан краскалаабытым. Бу буола хордонум төбөтө бу эмиэ олорор. Уонна бу бу сылгы сиэлинэн балык сиһин тоноҕоһунан бу киэргэтиллибит. Оннуктан бу эмиэ били боростуой. Сордо улахан сордоҥ төбөтө, кыра сордоҥ төбөлөрө диирдик эмиэ пааралаан оҥоруу. Оттон бу маннык иһиттэр буллаҕына бэлэхтэр, бэлэх кэлэ турар, эбиллэн иһэр. Бу тугум бэйэтэ туспа историялаах. Ол студенны сылдьан сменан, смена фотоаппаратынан хаартыскаҕа түһэрин бэчээттиир этим. Ол увеличителим бу биирэ буоллаҕына аҕабыт увеличителэ онтон ыал буолан бараммыт бу дипломант диэн аныгылыы туруоран кэбиһэр увеличительбит барытын набора барыта баар икки араас глянцевательбит бу турар ол онтон ордубуппут бумагаларбыт кыһыл уоппут бу пленкабытын эмтиир проявы гынар иһиппит уонна пинсиэппит бу били проявитель пиксаж уу кутар туохпут туох бар наборбут барыта билиҥҥээҥҥэ дылы бу турар. Төнтүрээбэккэ. Ол кэнниттэн полароидтэн буолбута били бу фотоспышкабы тигин уонна бу эбии араас фотоаппараттар бааллар. Итигирдик уонна буолтон урут бу маннык бу Туох панаар? Панаар. Бу панаар онтон хаами урукку кырабытыгар Оо, бу баарды. Бу дьэ урукку даҕаны дьоннор дьэ били моторика, тарбах сайдарыгар бу маннык өссө бу билигин кыратык даҕаны бу буота умайар этэ бу. Билигин да умайар. Дьэ маны Дьэ икки илиигэр уларта сылдьаҥын дьэ манан бараҕын. Көрүй манныгар бу дьоннор былыргы кэнсиэттэн киинэттэн дьэ хараҥаҕа оо маннык манаартыыһа боҕо Онтон буолааччы. Степан Теппевич Киинэ бүппүт Галина диэн Никентьевна диэн Илбэҥэҕэ оҕолорум кыраларыгар бу ну погоди диэн набору барытын биэрбиттэрэ уонна өссө маны түһэрэр били көрдөрөр туга эмиэ баарытын туйбут били атыырга. Оннук. Уоннаттан было бу диафильмнар. Көҕүмэр. Аа, итигирдик. Онтон бу бу буоллаҕына бу пластинка ыллатар. Пластинка ыллатар. Ааспыт. Барыта иҥнэтиҥ барыта баар. Ыллатар. Уонна бу пластинкалар пластинка өссө биир коробка бар. Так холбоон истиэххэ. Холбоон истиэххэ сөп. Ага. Так, ити курдук. Так, онтон былааны бу били мас көтөрүн улар кутуругуттан оҥорбут туохтан тигирдик. Аҕам буллаҕыттан били суотчут, кассир, ол кини суота даҕаны буолбатар бу эмиэ суоттар мунньуллан, хорохторо били эмиэ моделга туттуллубуттар хорохтуохтар бу араас туохтар бу быйыл буоллаҕына хайын Эргэлээх уоттар ансаамбыл биэһин сылбыт буолбута былырыын диэбитим дии. Ол ансаамбыллар кэлэн манна эмиэ көрсүһүү оҥорбуппут. Ол онно бу бэлэхтээбиттэрэ бу суруйан эмиэ Чурапчы уола Ваня диэн ырыаһыт уол. Эйигин били мунньаргын, оҥороргун билэр буоланнар Ол иһин буоллаҕына барытын бэлэхтииллэр. Бэлэх ол аата били атастаһыы курдук буолар. Бу манна буоллаан араас урукку хаччылар эмиэ маннык араас формалаан оҥорбутум. Бу манна буоллаҕына олох былыргы үс соккуобайдаах, уон соккуобайдаах кумааха харчылар эмиэ бааллар. Бу манна буоллаҕына көрдөрүөхпүн баар. Дьэ ийэбиттэн били бэриллибит бу туох көмүс ложкалар. Хорохторун буоллаҕына кыраларын иҥин хорохтору оттон били эмиэ ытарҕаҥын оҥоһуллубута. Онтон ааһа бу бу үрүҥ көмүстэр бу буоллаҕына урукку дэйбиир уга алтан тимир. Били биир оҥоро сылдьыбытым, онтон онтойбун туспа бу маннык бу көрдөрөн турабын. Уонуттан бу буоллаҕына эмиэ араас туохтан кэлбит бу 19 үйэтинээҕи кытта бу бэйэтэ логотиптаах урукку ложка баар манна сөп. Уонна буоллаҕына бу эмиэ чэ ол оннуктар буолта барыта үрүҥ көмүс буолбатах бу 19 үйэтинээҕи бу бэйэтэ эмиэ бэлиэлээх бу ложка олох күндү ложкалар. Аны буоллаҕына бу буоллаҕына кур Хап-харатын буоллаҕына сууйбуппут бу маннык бу олох кылбачыйан хаалбыта сыбарыйа хараарбыт. Онтон бу кур буоллаҕына олох Ленскэй оройуонуттан төрүттээх ити биһиги ытыктанар Никаммыт курдук кэтэ сылдьыбыт бэйэтэ бу сарыыта эҥин барыта бу угуллубутунан кэлбиттэн ылбаккабын буһуртунарабын бу сыалы барыта быһыйда тоҕо диэтэххинэ бэйэтэ манна бу туохтаах алаадьылаах онон була бу маннык илдьэ сылдьабын олох дьэ элбэх сыаналаах үчүгэй өйдөбүнньүк дьэ манна кэллэхпитинэ буллаҕына Биһирэх чаһыылар, түөскэ кэтэр былыргы уруккустуу диэн иһэт сыллардааҕы чаһыылар, бу буола кулун, бэйэтэ ыалай цепочкалыын сылдьар арыллар кулун, аны урукку Дьэ дорогой чаһыы буолла этэ. Аха, урукку чаһыылар буоллаҕына көрөн бараннар итини дорогой диэбиттэрэ бу буоллаҕына икки өттө кыһыл эмиэ бу медальон эмиэ үчүгэй диэбиттэрэ бу эмиэ олох үчүгэй дорогой чаһыы диэбиттэр упаковката быһыйдьар аны манна буоллаҕына тымныыга да һырыттын итиигэ да һырыттын олох таастарын өҥүн сүтэрбэт бу үчүгэй красивай өҥнөрүн олох сүтэрбэт браслет чаһыылар Көмүстэр иҥиннэр. Да, бу иһигэр буоллаҕына барыта сүүстэн тахса. Сүүстэн тахса. Бу манна бу аныгы барытын атыылаһан ду ким ким элбэх доҕордоох ол дьоллоох диэбит курдук эмиэ билим хорохторго эмиэттэн олох босхо ылбаккын корзина оҥорон биэрэҕин тугу эрэ оҥороҕун атастаһыы курдук. Дьэ, эйигин үчүгэйдик улаханнаһан ааннарман манныгайлаах реликвия буоллаҕа. Онто биэрэллэр эбит. Бу буоллаҕына мунньар диэн билэр биир олох эмиэ биһиэхэ үөрэммит үөрэнээччим барахсан ис дууһатыттан кэннигэр олох киһи уйадыйар гына үчүгэй ис хоһоонноох суруктаах. Тааканы бэртиэркэлэхпитинэ бу урукку бааза олох урукку оҕуруо хороҕор кэтэбин бу оҕуруону уонна була бу араас маһынан пластмассанан оҥоһуллубут бу бэйэтэ туспа эмиэ бу ыйааһыннаах курдук билэ тоже жемчугообразный курдук оҕуруо бу урукку тиһиллибитинэ сылдьар былыргы Дьүрдээх кэргэн Онтон аһа, оттон таҥаһыгар бастар туох кэттэххинэ оннук араас урукку туохтар бу мас мас уонна пластмасс араас билэ шахматтар бу бэйэтэ саҥатынан сылдьаллар уонна бу буолла били эмиэ халлаат курдук бу эмиэ туспа бэйэтэ эмиэ бу эмиэ шахмат арааһа бу буоллаҕына Иосиф Виссарионович 104 сааһын туоларыгар иллэрээ сыл бу биир коллекционерын биэрбитэ бу уонна бу оҥоһуллубута уонна кини туһунан бу олоҕо 140 диэн бу манна буоллаҕына бу кини туох баар историята барыта бу манна баар. Сөп буоллаҕына манна бу Комсомольскай араас бу значоктар ити дьэ туох оҕуруо диэбитиҥ дьэ бу янтарь курдук бу оҕуруолар бу араас сөп уонна буоллаҕына бу буоллаҕына эмиэ урукку оҕуруо аха уонна оттон биир тугум онус кылааска үөрэнэртэхпинэ продукт ээ туох магазиҥҥа посылка диэн кэлээччи дии Ол посылкар биирдэ барбыппар, перемене барбыппар наһаа үчүгэй янтарь туох брошка баар этэ. Онум сыырабын ийэбэр сүүрэн тиэммин ийэ брошка баар биир холкубайдаах диэппин ийэм биэрбитэ. Ол ону кэлэммин ылбытым эмиэ атыһырга баар онтон итини дьаһайдьабын. Онтон бөттүөр кэллэххэ буоллаҕына эмиэ бу бастым юбакка биэрбит чаһыытам. Бу бииргэ үөрэммит однокурсницам Тамаралаах биэрбит чаһыылара дьоннорун киэнин. Онтон бу буоллаҕына олох урукку радикуллар. Бу буоллаҕына аймах эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Татьяна Алексеевна Москвичина ийэтин киэнин биэрбитэ. Онтон бу чаһыы болустуруй этэрээт э бу телефон эмиэ урукку телефон туох устуруй этэрээт биир эмиэ бииргэ сылдьыбыт табаарыс биэрбит чаһыыта. Онтон бу манна буолуба араас ленталар, 91 сыллаахха Илбэҥэ хотун конкурсугар Илбэҥэ хотун буолбутум 91 ол лентата уонна Бүлүү далбар хотуннарыгар араас нэһилиэктэртэн кэлэммит далбар хотун буолбут кыайыым лентата уонна кыргыттарым кыайбыт ленталара, чемпион ленталарын барда быһыйдьаллар. Тон бидекке хайыстахпытына буоллаҕына урукку оонньуу сылдьыбыт оҕолор оонньуурдара уонна буоллаҕына бу учууталлар гыһа диэн бу билиир бэҥааһыртахпына кэскил хаһыат туга бу унаараба э бу угаараба диэн бу хоруйбута манна миигин хоруйбута ол кинигэм сылдьар уонна буоллаҕына бу куратордар конкурстарыгар кыттыбыт туохпут бэлиэбит турар уонна буоллаҕына дэйбиир араас ньымаларын оҥоһуктарыҥ диэн бу оҥортообут туохтарым манна бу бааллар икки туох холор эмиэ араастардаах бу буолла биһиги успуорт тугунан бу тахсыбыт тугум турар бу билигин үлэлии сылдьар дириэктэрим бэлиэ суруйбут суруга уонна бу билим дьүөгэлэр диэн эмиэ бастакы съезкэ түспүппүт бу буоллаҕына онтон Декабрина Афанасьевна уруйбута онтон бу кыайыы э бу Сарыал ансаамбыл билбиэ сыла буолбутугар өйдөбүнньүк диэннэр бу Якутская городская дума диэн наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк бу маннык махтал сурук почетная грамота биэрбиттэрэ. Бу почетная грамотам буллаҕына Госдума, Саха сирин Госдума диэн серебряный нагрудный знак биэрбиттэр. Олох улахан бэлиэ, улахан өйдөбүнньүк бэлэх. Онтон араас быыстапкаларга сылдьыбыт дьон баҕа санаалара, үтүө санаалара барыта бу манна куруллар дьоннор. Барытын эмэ өйдөбүнньүк курдук турар. Онтон бу ыал буолбут кэнниттэн били тутта сылдьыбыт радиола, кассеталаах туох Магнитофон, Амаһа уонна бу оччолорго аҕаларбыт тутта сылдьыбыт араадьыйалара, бу аҕаларбыт тутта сылдьыбыт бартыбыаллара, олох бу истээх түстэх. Бу буоллаҕына сарыыннан эмиэ тоҕуону сыллаарга 91 сыллаахха билим Бу тикпит сумка маны кытта этэрбэс тикпитим барыта быысапкалаах, онтум оттон билим туохтаатаҕа дии эргэрэн, харааран так аха кыыһым Тасикка тахсыбыт туга бу били кыайыы 70 сылыгар тахсыбыт туохпун таһаарбыттар ити баар. Онон улахан кыыһым Сардаана эмиэ араас сиргэ, дойдуга биллэр модельер. Ол ити биир тахсыбыта. Итигирдик онтон бөттүтүгэр бөттүтүгэр кэллэхпитинэ бу буоллаҕына урукку ат киэргэллэрэ олох былыргы ат киэргэллэрэ ол иһин була бу атын бу раскопкаттан ылыллыбыт ат киэргэллэрэ аны була бу сүрэхтэр бу манна Бу эр киһи уонна чүөчэ киэнэ диэн сүрэх араастар эбиттэр. Так былыргы тимэхтэр бу. Бу. Урукку тимэхтэр, оттон баарыы аныгылыы олох былыргы тимэхтэр. Так бу ат ат киэргэллэриттэн бу көрдөрүүгэ уонна бу буоллаҕына табаах киэнэ Бу буоллаҕына дьахтар ытарҕата маннык эбит, маннык улахан. Уонна буола бу биһилэхтэр эмиэ маннык били ат киэргэлигэр ээ туохта сүүтүктэр эмиэ ат киэргэлигэр тутталлар эбит маннык. Онтон онтон буоллаҕына бу манна бардахпытына бу буоллаҕына эмиэ били колокольчиктар. Онтон бу маны Монголияҕа бар сылдьаммын атыыласпытым бу серебро үрүҥ көмүс Бу тимэх тимэх тимэхтэр бу аха бу маннык эмиэ бу таастаах уонна буола бу эмиэ били атын бу тимэх кэннитигэр кэннитигэр тохтууллар эбит. Сөп. Онтон баллаҕына. Бу ат киэнэ иҥэһэ били акка тахсарын ытка тахсарга үктэнэр бу буоллаҕына урукку бу улахан. Онтон бу маннык көбүөрдэрин билэбит, биһи дьоннорбут маннык көбүөрдээхтэртэн бу буоллаҕына сатин олох урукку материал быыска тутта сылдьыбыттарын онтон билэбит туохха сонуйииргэ онно хабыыга туттулла сылдьыбыт туох онтон буллаҕына өссө даҕаны билэм сарыы үтүтүктэр хаарыс былааттар эмиэ туспа бааллар онон буллаҕына оттон бу өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт иһиттэрэ оттон сорох иһиттэрэ эмэлиирэ онно баар эмэ көрдөрүөхпүт так онон буллаҕына бу Билигин даҕаны сиэннэргэ эмиэ бу дьоннорбут тутта сылдьыбыт иһиттэрэ-хомуостара, бу араадьыйалара, бу биһи кэтэ сылдьыбыт бу биһилэх чаһыыбыт, чаһыыларбыт диэн. Онтон эр дьоннор чаһыылара эмиэ туспа баар, дьону хаһан эрэ көрдөрүөҕүм. Барыта оттон Биирдиилээн көрдөрдөххө, кэпсээтэххэ, бэйэтэ бүппэт туспа. Бу ийэм дьоннорун остуоллара бөттүтэ бу кыратык алдьаммыт. Ону буоллаҕына били краскатын арый кэлин уларытыллыа диэн бу маннык пока красканан манна биир даҕаны оскуома суох барыта бу тугунан маһынан барыта оҥоһуллубут оскуома баатаҕаҥын олох наһаа кыраһыабай баҕайы онон буоллаҕына уонна бу урут туттулла сылдьыбыт ыйааһыннар бу иккиэн биирдэр дьэ бу өҥүн сүтэрдэ маҥнай буоллаҕына сырдык этэ онтон бу чэ бile тымныыга өҥүн туран хараарда онтон бу эмиэ урукку ыйааһын аха онтон бу буоллаҕына Хотунум тутта сылдьыбыт, эмиэттэн ийэбит бу Урал кини дьонноро тутта сылдьыбыт, Волга диэн кини дьонноро тутта сылдьыбыт эппэрээтэрдэрэ. Аны туох баар бу манна баар тугун бу арыйар, сабар, туга барта сылдьар. Туга барта кэмпилиэк баар. Олох Үүт куттуҥ даҕаны эрийэн киирэн бараҕын. Оттон химиэт бар да бар бу дьиҥинэн бүтүн эһэ. Бу олох наһаа үчүгэй да. Онтон бөттүтүөр буоллааны бу эмиэ бастым Мария Михайловна биэрбит пиалат улахан ити кутуллар. Онтон манна буолла туристы илдьэ сылдьыбыт бу Бу икки туристыы дьаһыйдьыбыт плягаларым. Онтон бу бол олох урукку пилотка бу кэтэ кэтиллэ сылдьыбыт. Бу буоллаҕына хаҥа бу Москваҕа бара сылдьан ылбытым үчүй баай бу маннык атыылыыллар эбит. Бу тимир буоллаҕына эмиэ пляга. Так бу манна дьэ бу биир бу чох өтүүгү кырыһыртахпытына билим Ийэм аҕам быраата Мария баар этэ дии. Мария Петровна Максимова диэн ити кыргыттардаах Анастасия Дуня диэн. Так ол эдьиийим баарыгар таһырдьа чох уга угабыт маннык гынаммыт сиппийэммит били арыы кыра уоттаах чоҕуган бараммыт таһырдьа тахсан маннык тыалга хамсатаммыт ититэн ылытар этибит таҥас өтүктэнэр өтүүк биир оннук өтүүгү буола ийэм эмиэ студенныы барарбар илдьэһэриттэн биэрбитин студенныы биэс сылы быһа хомка сылдьыбытым ыйааһына ыарахан да буоллар илдьэ сылдьыбытым ийэм биэрбит тугайа онон тугайым билиҥҥээҥҥэ дылы бу билигин эбиллэн эбиллэн бачча буоллулар бу эмиэ коллегам биэрбитэ Бу былаан хабыс-саҥа арыытынан сылдьар өтүүк этэ. Ону ыраастаабытым бу маннык өҥнөх. Бэйэтин өҥө маннык. Онтон бile туттуллан туттуллан эмиэ маннык хараарар эбит. Сөп, онтон бу манна туспа биһигэр эмиэ чэ бile Эмиэ сарыы үтүлүк, араас былааттар, бу эмиэ ийэбит тутта сылдьыбыт бу плюшевай сумка, мохорка, эмиэ манна барыта туспа историялаах. Барыта бар. Бу бэйэм оҥорбут корзинам, хаппахтаах буоллаҕына ийэбит тутта сылдьыбыт хамабар өрөрүгэр туттубут бычок угар иһитэ бу буоллаҕына сыпсыы диэччибиттии бу барыта онон то баар билэм чох самоварын кутар набор барыта баар бу сахалыы ыскаап бу ыскаапка буоллаҕына эмиэ бу үөһээ дьиэҕэ хайаан даҕаны чороон. сэргэ баар буолуохтаах диэн бу эмиэ коллегам Розалия Константиновна биэрбит ити ыҥырдааҕата биирэ буоллаҕына эмиэ бэллэх ити үөһэ тураллар бу сургуулук Гриша Григорий Иванович оҥорбут Иванов аһа чорооно онтон бу манна буоллаҕына урукку плитка чэйдэр урукку плитка чэйдэр улахана кыратта бу грузинскай диэн эбит уруккута барыта индийскэй чэй уонна вьетнамскай бу монгольскай чэй вьетнамскай чэй, индийскэй чэй плитка бу саллапааннаах атыыланара барыта быһыйдьар. Бу буоллаҕына Вена куоракка бара сылдьыбыт бэйэтэ бу иһиттээх эмиэ чай, бу индийскэй чэй, араас араас иһиттээх чэйдэр. Бу буола били кучу чэй били Перезрительских симпатий буолбуппар кучу чэй бу арааһын эми бу оҥорон биэрбиттэрэ быһыйдьар. Уонна бу буолла бэйэтэ эми бэлэх бэйэтэ манна халлапааннаах чай арааһа. Бу буола Кыайыы күнүгэр бу ылдыпыырдар күн эми мероприятияҕа биэрбиттэрэ. Онтон бу урукку сахарница бу заварка оҥорор чаанньык, чааскылар, бу молочница эмиэ дьүөгэ Мария бэлэхтээбитэ. Бу тардарга ону-маны угуллар, онтон манна буолла эмиэ бу амапаар, подстаканник, бу холодецтан оҥоһуллубут бу уҥуох уонна буола бу эмиэ эбэбит оҥорбут туос иһитэ. Чэ иһитиин. Ото бу ыскаап бэйэтэ төрдө? Бу ыскаап төрдө буллаҕына Илбэҥэттэн кэлбит племянницам Гульнара бэлэхтээбитэ. Куукуняҕа туруорбут өссө биир иһиттэрим урукку мүөт иһиттэрэ. Бу бу мылаан урут биһиги тур сыллардаахха тустаах балыгы бу холобур уоммут диэн туруктаах тустаах балык манныкка уган аҕалан атыылыыллар эбит. Онтон бу буоллаҕына аҕабыт тутта сылдьыбыт, хуоппардыы сылдьыбыт, ыраах айаҥҥа илдьэ сылдьарыгар тиэрмэс. Бу буоллар таһа, конечно, таҥаһынан бүлүлэ сылдьыбыт, ол ылыллыбыта. Ол иһин бу саҥа курдук. Онтон бу буоллаҕына били ийэлэрбит тутта сылдьыбыт тиэрмэстэрэ. Дьэ бу араас быһыылаах урукку бүтүнчүктэр. Бу манна буоллаҕына Бу хатыҥ ойуулаах олох урукку бүтүнчүк уонна буоллаҕына бу чыычаахтаах олох маннык ойуулаах бу бүтүнчүктэр уонна буола бу эриэппэ остуоруйа ойуулаах бүтүнчүк онтон бу бүтүнчүк буолан оҕолорум кыраларыгар ийэлэри эбээлээхтэн үүт аҕалар бүтүнчүктэрэ Онтон бу урукку эмиэ бу российскай эмилированнай иһиттэр. Бу былаанна пиала курдук буолан баран бу эмилированнай иһит бэйэтэ бу иһигэр ойуулаах. Бу аха урукку поднос курдук тарелка. Так бу была эмиэ били набор бу эмиэ били ыал буолбуппутугар бэриллибитэ. Так бу былаанна эмиэ били заварка оҥорор. Бу была коллегам Надежда Конановна бэлэхтээбит кувшина. Бу хомуос, бу барыта оннук урут дьоммут тутта сылдьыбыт, эбээбит тутта сылдьыбыт дуршлакпыт. Бу буоллаҕына манна бу кэргэним аҕата оҥорбут бурдук баһар уонна бурдук сиитэлиир сиитэ. Бу буоллаҕына эмиэ паапабыт биир эмэ табаарыс киһитэ маннык үс араас фарфоровай маннык сибэкки иһитин биэрбитэ. Иккитэ алдьаммыта ол иһин бу улаханы манна эмиэ бу эмиэ алдьаныа диэн бу ууран турабын. Быйыл аҕаллым. Тааканы манна буллаҕына кружкалар була барыта көрүҥтүй олох араас-араас ойуулаахтар бу. Араас-араас моһуоннаахтар да бу олох дьикти. Бу тимир кружка, Тимир хомус, ити барыта уруккулар, бурукку консерва алдьаттар, урукку килиэп быһар, урукку пластмасс вилкалар, урукку ложкалар. Аны бу ложкалар буоллаҕына уратыта диэн маннык тимир алтан ложкалары. Биһи алтан ложкада алтан ложка курдук көрөбүт. Туох паар ойуута барыта тус-туһунаннар. Бу. Ону кэлин өйдөөн көрөҕүн. Урут тохтообоккун бу барыта араас бу маннык. Бу итинник тимир вилкалар бу билиһи баайбаҕа туттуллубут араас били маннык бу ложкалар, вилкалар барыта. Сэ онон буоллаҕына чэ бу биһи өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт иһиттэрэ диэн эдэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар кэпсиирбитигэр бу маннык тутта сылдьыбыт иһиттэрэ диэн өйдүөхтэрэ диэн маннык бу көрдөрүү. Онтон билигин буллаҕына бу саха үгэһинэн эттэххэ ханнык баҕарар ыалга бу маннык холумтан диэн баар буолуохтаах эбит. Ол холумтаҥҥа буоллаҕына киирэр бу били бу айылы айыы холумтана диэн ааттаах. Манна буллаҕына били эмиэ сиэри-туому тутуһа манна араас били хайдах туруоруохтааҕа туттуллара бар. Ол иһин буолла манна ууран турабын. Аны манна буллаҕына бу айыы холумтана диэҥҥэ баар буолуохтаах маҥан манна хайдах баҕарар түгүрүккэ эбэһээт баар буолуохтаах бу көмүлүөк оһох. Көмүлүөк оһох уонна буоллаҕына били сылгы сиэриттэн оҥоһуллубут манна харыскал кыракый биир сэргэбит уонна эбэһээт чорооммут так тыас таһаарар бу чуораанчыкпыт уонна бил алаадьыгын уурар бу маннык иһит баар буолуохтаах ону били ону бардын били турарбаккын дэҥ-дэҥ былааны сыт таһаарыахтааххын маны хатыҥ уматабыт сиэл уматабыт били барыта үчүгэй буоллун диэн онтон бу манна буоллаҕына билим бурдуга салаадьы турбатыгар уһуох буоллаҕына холобур маннык сырдык ханнык баҕара сылгы сиэллэри маннык ууруохтааххын уган туруорахтааххын диэн үөрэх этэринэн сөп онон буоллаҕына чэ итигирдик бу планшеттар буоллаҕына бу 1996 сылтан 29 успутууга үлэҕэ киирбит сылбыттан бу директор Марта Николаевна Донская кэмигэр, иккис директор Декабрина Афанасьевна Слепцова кэмигэр, онтон директор Иван Иванович Колодезников кэмигэр уонна билигин үлэлии сылдьар техникум интернакка Ирина Геннадьевна Винокурова кэмигэр араас мероприятиеларга, өйдөбүнньүк конкурстарга сылдьыбыт хаартыскаларынан маннык планшеттары оҥортообуппун бу үнүрүүн бииргэ үлэлиир коллегаларым кэлэн көрөн, үөрэн-көтөн бардылар. Онон бу инники даҕаны үлэһиттэргэ, учууталларга этиэхпин баҕарабын. Бу маннык оҥостон төһө үөрэнээччилэргит ханнык событиеларга сылдьыбыттарын туһунан өйдөбүнньүктэр маннык хаалаллар. Онон маннык оҥостуоххайын уонна көрдөрүөххэйин диэн эһиэхэ эмиэ этэбин. Онон барыта наһаа үчүгэй маны көрдөхтөрүнэ олох урукку урукку сылдьыбыт устудьуоннар уонна үлэһиттэр даҕаны манна билигин сорохторо суохтар. Ону били бииргэ үлэлээбиттэр кэлэн көрөн астыналлар, үөрэллэр. Онон наһаа бэлиэ маннык оҥостор. Үлэ да элбэх үлэ баар буолар. Наһаа да үлэлиир эбиккин Михайловна. Наһаа таһаныттан ону буолбатар үлэлиир кэмҥэр үлэлээн, оҥорор кэмҥэ олор олорор кэмҥэ били олорон, оҥорор кэмҥэ оҥорон, бартан бу маннык тугу эмит гыннаххына барыта маннык эриэ-дэхси барыта кэлэн, киирэн оҥорон иһэр. Уонна били үөрэниэххэ, олоруохха, үлэлиэххэ, үйэтитиэххэ. Дьэ, Капиталина Михайловна, оттон биһиги Сөрү диэн сөхтүбүт, олох астынныбыт, эйиэхэ илдьиппитигэр бириэмэ төһөм ыраатта даҕаны биһиги олох бу эйиэхэ кэлэн бу маннык көрбүппүт, эн кэпсээҥҥин истибиппит, олох наһаа үчүгэй эйгэни ыллыбыт, истибит, Көрбүт да дьон эмиэ биһиги курдук буолуохтара диэн эрэнэбин. Итиэннэ бу эйиэхэ өссө төгүл үөрдээх, дьоһуннаах олоҕу олорон кэлбиккин. Өтөһүктүбүт уонна астынныбыт. Кэпсээниҥ үчүгэйэ ити оҕо эрдэххиттэн барытын сөп ити ол кыс сымыыта ол оҕо эрдэҕинээҕи ити туохтаргын санаан аһарбытыҥ оҕо ааспыт киһини күндү. Ону анаан аһаран онто хаҕылаан ити дьоннорбут кэпсээтэҕиҥ дии бастаан. Онто дии хаҕылааҥҥын бэйэҥ олоххун барытын кэрдиис-кэрдиис кэмнэринэн ханан үлэлээн, хайдах сылдьан, онтон манна инник буолан итиллэҕэ кэлбиккиттэ, кэлбиккинэ, хатыллээбиккин барытын саас-сааһынан астына иһиттибит. Итиэннэ чэ сөҕүмэр музейы көрдүбүт, дьэ уһуннук астына оһоллубут, кэпсээҥи барыта иһиттибит, дьоҥҥо эһэркээ көрдөрүөхпүт диэммит, баарбытынан-уохпутунан сиһилии уста сатаатыбыт уонна бу устуу олох эн сөҕүмэр талааҥҥар уонна киһи быһыытынан өйүҥ, санааҥ үрдүгэр бу хайдах ийэҥ барахсан тутта сылдьыбыт тэриллэрин биири да энчирэппэккэ илдьэ сылдьаргын, ааһын тутта сылдьыбыт тэриллэргин илдьэ сылдьарыҥ, биир даҕаны ити эпэрээтэри ылан көрүҥ. Туох баар ити этэн аһардыбыт дии. Биир гаайкаһы ордук эриллэр туга барыта күлүүһэ баар. Киһи үүт кутта даҕаны эплигин эрийэн барар кыахтаах. Итиитик туох баран уура сылдьар тэрилиҥ барыта тиийдик итиннэ ити кэпсэппит кэпсэтэрбит ити чаһыылары баччалаах элбэх чаһыыны хантан ылаҕын дуу, хайдах атыылаһаҕын дуу диэн ити мин ыйытабын ону ити дэлэлээх дьон убаастаан, ытыктаан, бурдук бэлэхтээн, биэрэн Итинник музей, это дьиэм музей эбит, олох улахан музей эбит, оттон маны ити улахан дьоннор отто бэйэлэрэ эмиэ билэллэр эбит. Уонна доҕотторум элбэхтэрэ, талбахтара, тиийдээҥи убаастыыллара барыта билэччитинэ бастан таххар элбэҕи этэр наадата суох. Онон дьэ барыта көстөр. Онон дьэ Капитолина Михайловна Олох бар дьоҥҥор тиийдик уһун кэмнэргэ үлэлээбит үлэҕин барытын арыйан, аһан көрдөрбүккүн бар дьон аатыттан махталы биллэрэбин. Итиэннэ тиийдик олорорун курдук бурдук эдэр, чэмэлкэй баҕайы дьону-сэргэни кытта итиитик алтыһан үлэлээбитин курдук үлэлии, үөрэ-көтө сырыт. Итиэннэ чугас дьонноруҥ бары доруобай буоллуннар. Онон дьэ оҕолоргун, ыччаттаргын, сиэннэргин кытары сиэттиһэн, өссө үрдээн, үөрэн-көтөн сырыт. Олох доруобай буол диэн баҕаран туран бар дьону аатыттан үрдүк махталы кытта алгыс кинилэр алгыстарын тиэрдэбит. Улахан махтал Василий Лукич кэлэн интириэһиргээн бу үмүрүн айар киэһэҕэр сылдьан биһиги эмиэ сүрдээҕин үөрэн астынан Онтон ыла бу бэйэҥ кэлэ сылдьар наадаҕар быыс булаҥҥын бүгүн миэхэ бу этэн кэлбиккитигэр, Тиитэбили кытта кэлбиккитигэр сүрдээҕин үөрдүм. Уонна оттон маннык куруук дьон үлэтин, дьон олоҕун, дьон тугу дьарыктанарын, олоҕун, үлэтин, үөрэҕин барытын маннык уста сылдьаргытыгар Наһаа үөрэбин. Бу үйэттэн үйэҕэ эмиэ бэриллэр үлэ. Онон сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэм холкуйан туран эһиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин уонна бары биир дойдулаахтарбар, бары бу маны көрөн сэргээн истээччилэргэ, бу Титовичка улахан олох махтал баһыыба тылларбын этэбин уонна күндү бар дьонум өрүү маннык тугу дьарыктанаргытын, тугу сөбүлүүргүтүн барытын оҕолорго, дьоннорго, сиэннэрбитигэр маннык кэпсии, көрдөрө, айа-тута сылдьыаххайын уонна барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, оҕолоргутунан тускуланын, сиэннэргитинэн симэнин диэн алгыыбыт. Дьэ, махтал!